ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayong arudan, nanang. Agreklamo akno di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpadadang arud arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Ta ipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko matamasarakan tayo, Papa. Adu da amatangdanan amang sapol. Ibagam laeng nuan niya tinagan kan pakabigbigan ti inati ubing. Ti lugar da kan dagiti dadakkel ba. Dayta ita tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na kan ti lugar da, Papa? Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At dayong baga na idi, ngam nalipatak matan. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-is kanti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayak mo? Ni ka ano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaida mo met. Kaya't mo nga agbalinak alo siyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumuro tak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asidol ka na anak ko. Di ka unay at da nakakasta. At danamdamak na agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag da ti ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita timang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayang nga agin ti akin kuko iti da ito'y a medical center. Adto iti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y da itatab no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawan. Ti ubing kat anak mo na ita. Gapo iti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbaga tinagan ti inakan ama ti ubing. Diyo mat dinamag. Tidamdamagan nyo lang kat no adda kwarta pagbayad may. Saan ka day? Saan mi mat ngamin nga mo? Hidawan kwarta may. Diyo impay ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Ti sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikasuin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa iti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo.
kakaribusudan ni di emergency room, anak. Wan nga ron, tatang. Naladaw ti panaggunay da. No, hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No, saan da ko maarupat kwarta? Nasigod ko Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Namita, kastoy lang ti mapasamakan ko, anak. Nagpakpakasi kami, Iday. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la ko, tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madamaitan at amtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ida. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas diya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko matamapakawanan ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno adda igatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramid, tapno mapakawanak, Vanessa. No maimbagan ti anak ko, magunod mo da ita pamakawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jaklamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amom nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang adda ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngam ita, simang putan ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da?
Isu adi na inagasan, kasta ka di. Kasta nga rod. Kat day ti pagbabawaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa ti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, Papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, Papa. Makonsensya ak launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente? No awan pagbayad da. Huwan, Papa. Bareng iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ay ICU, Papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Na ipaidam ti panakataming ti uping. Agam sapay lakuma ta sumaya atan ti kasasaan. Panagriknak. Kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrebenak kas doktor. Mamatiak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patagtibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawiak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta gimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknang ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ken ka nga agimbag ti anak ta. Diyos ko, daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman ngam naladawan. No kumadyak intulok ang agsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Kat mo ikam iti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Ikarit, Vanessa. Ipatid kayo nga gina. Saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutan. Awanan ti rumbang apagdanagan. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsatlakit di maklon. Numapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako na tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak ti daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigunaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikatadagos ti gurak kada kayo. Gusto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi.
Nupay kasta, baliwan tayo manantimang rugi para itinasayaat ang masakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Adda iti uli, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center. Katiinan ni Rafi, ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapaw iti anak yo ako na yo. Madam, sana mabali na maitantantike mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng ang makiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi ang makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yun. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay-apim manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito eh? Ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta tila nga, mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akasto'y tirignak. Edi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada.
Adanadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amunak ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Sino kumangarod dagi jay? Taisoki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sabali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Asa nabaringkwas ka? Anya ti mapaspasamak kan ka? Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apayakas chay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isukit din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang, disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape, ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No dandanin New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na gituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless na gito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y ti kasta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot iti abroad. Ako reka. Anya na ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta apeke dagitay? So nga imbalang da? Kita akman, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanord ama isubli da ito Uraya man, adagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan, adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant simang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manen Ado pa'y ti agas, nga madilat tamit. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo.
Nagparamid na nga agpaiso iti ospital, ngam para lang mat ka dagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Ngam masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapol dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan mo ti mangklaim. Kasano no adan to mangklaim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mangsapol. Ngam awan mo saan ka de? Sabagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mangbiro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa. Taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakita ak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wanman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapangnaddang ako Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Dahil tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko Isikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwana, mama. Tadi na kayat amadaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Yung paidam met. Uray ko no agpakita ti anak mo iti sa bali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Magnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumatan atawan tinapalabas. Imbag ta simbang petan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidan dakmat laangan. Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam.
Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak.